Thiañ foicá di kinní. 18,000 thiañ diyaré kinní, dui tiwel cúna dilam, 800 ana cúna ke dilam, ar der tiwel baikka asé. Te ei baikka asé de ibá de asé, neká gorí boccón nare age hotá hotá báñgi de, roto bolo hore faille, der tiwel ibá baikka ibá fúñzi gol maiyafua de. Te ehón maiyafua de asé, mani cúna híyan sára de asé, mani maiyafuaré báiyainde dito no sár, ar báiyainde ar mikká biya dito sár. Te maiyafua yó ar hoóiya no, mon loi ar zindigi goróiya no. Mui anoiya, lekin thaim murkká mohorol gorí dile ere maze maze murubbi ókkole age accíl de hotá dilla, noiya natina biya gorí accíl murubbi loi ere hotá accíl de dilla, ehón ar bade te báiyainde mohorol loi giya gorí báiyainde, báiyainde ore tóile mohorol híyan olla thaim dil, thaim diya ore 2 main no atine giyói. Thaim híyan debar no sa. Thaim dil de 1.5 bosór, 2 bosór thaim dil, 2 bosór bútore der tiwel zani fúñzi zaibo. 2 main no táke atine maiyafua dai. Báiyainde here dai, dai ere dade mani dóro ebar tengila báiyaindor góror bóut ain asé zaibe re. Ador muhábbot asé, héngila manúic asé de óibo, añár buzonore, añí héngila dekkí loto faiyí. Tóile fua uggúa asé añáttun. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام معزز ممبران السامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yíanottún añár uggúa muhtaram báiye beci cúndor sual loi házir óiye, جزاه الله تعالى خيرا. Tái sualor kúlasa. Malaysiar mazé uggúa bái, uggúa maiyafua biya goijjé, maiyafuar báiyaindóttun kiniyóre loiyé de fua. Mani 18,000 tiañ hodún báiyaindóre diyóre zer fua biya goijjé. Biya goríbar somot cúna mukorror goijjé. Bái ek thikol diyum, dui thikol diyum. Ettu hodún baikka ar hodún nokdo. Tóile ehón báiyainde dhoilla bodhoilla plan program gorí, zer fua bon gorí félaiye, hoiyé de ki baki manda cúna zin asé, ín dile loi zai faribi, noóile nodiyum zer fua. Ehón atkai félaiye, zer fua óiya no. Ene tene fua uggúa óiye. Tóile ematta mohórana ín ki bekkín zer fua faibo naki añáttu ar diya foribó naki diya no foribó, kiyólla añáttu ettefak accíl de dilla, ettefakor hélaf tará yáni awaz tuler, baiththá hotát. Te ehón añára muúntu nar muhtaram sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Mor adoror hozorot ókkol, onora añárar fúañti boldo video ókkolore só, sual goró, yíanolla buli beca beci cúkuriya. Añárar eçé 9,500 foijjonto fotuwa upload óiye. Toi onorattú ze honíkkattú sual ókkol zainto mone hoódde óigile screen or mazé diya nombor asé de, ín loi contact goríyore onora sualor juwab ókkolore buzí loiba, zani loiba. Ar faro ódde óigile, one zodi notun ódde óigile, añárar channel ibáre subscribe gorí, Facebook page ore follow gorí añárar fúañti tákiba. Ibár mazé Islamic interesting video ókkol upload ó. Toi étolla request gorá zadde, onora bálaiyá hamor ikká support goró, bálaiyá ham ziín asé íinore share goró, no zanódde óigile cíki lo. Ar muhtaram sualor juwab. E masala yíanor mazé awalan eçé ki maiyafuain besa kina ó niki, one 18,000 tiañ diyóre bou kinnón hoó na. Yían to hotá gom gorí foriskar gorí no buzílam. Eçé ki bou besa kina ó niki? Ibá bái óile ók, mou óile ók, sasa óile ók, baf óile ók, kini lowa fore niki maiyafuain eçé? Yían to no buzílam. Naki ricwot diyóre, gús diyóre biya goijjé de molla? Naki maiyafua ibá Bangladecóttun, kemfottún eçé nite tiañ zun hóros óiye, ún loiyé de honottún? Hotá yían foriskar no de, etolla hoóidde bái, malic, maf gorí diyo. Añáttu laadde kene bái ende, yáni ibá nite zin hóssa óiye, hóssa ibá onottú loiyé de molla. 18,000 tiañ dir kinno hoilé diya, hotá yían gom gorí ore foriskar no de, añáttu laadde kene ze 18,000 tiañ ibá hóros óiye, beçe zaite hóros ibá tottú diya foribó, yar baade zaiyóre mohórana dóra foribó. Mohóranar mazé kissú baki rakíle lag, kissú nokdo diya foribó. Endilla hon lagen, onor hotár tarattú añí hotá endilla buzí. Zodi endilla ódde óile, hotá gom gorí héyal goijjó. 18,000 tiañ, hóssa tiañ zodi zibá ibá eçe zaite hóssa zun giyé, ún zodi loiyé de óile, yían to makul, yían hono osubida nai. Kiyólla añí ibá ainte edún hóros ói giyé goi. Tuáñttu zodi ibár biya goittó mone hoilé hóssa ín tiañ di za foribó to. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "المسلمون على شروطهم. المسلمون على شروطهم." Ítara zodi corot yián diyé de óile, ói baiya fuaye biya goille, ibálla ainte hóros zun giyé, unu di za foribó. One zikir no goródde ri, kintu añára ki no buzí no ziya? Añára to bisar goitte goitte alhamdulillah hono homan te dahá giyói. Te hísabe one no hoileyo añára endilla buzíra. Baki wallahu alam. Naki ebbere ene maiyafua biyade dhoóñr óiye, Saudi, Malaysiar mazé. Íba hono ettú niyé de no. Toi ítara bái ende folosi gorí ore, thiañ háiye, boinore besi ore, besa kina gorí. Toi 11 bosór de ehón beci, zir fuaindore besa kina gorí thiañ beci hátte hon. Yián Rosul sallallahu alaihi wasallam mana goijjé de no nai? Besa kina gorón, maincóre besa kina gorón haram, jaiz nai. Toi ala kulli hal, mosala yián ikká zouk, 18,000 thiañ kinne hoódde hotá yián. Zodi íba 18,000 thiañ di one zodi ettefak gorí ore íba corot diye, corot ín mani zodi goijjé de óile tuñí wapes loi no fariba, mutaleba gorí no fariba 18,000 thiañ íba. Albatta tuáñr akdor mazé zodi corotor mazé zodi থাকে de óile ói, zodi honó din zodi gór báñga báñgi óile 18,000 thiañ íba wapes di féla foribo. Endilla zodi corot থাকে de óile, órattú e surotor mazé one mutaleba gorí fariba de 18,000 thiañ íba. Dusara mosala óilde ki mohór. Mohóror mosala yián ekkán halok. Endilla 18,000 thiañ diyóre báiyottú kinno hoódde ya, yián mosala halok. Yián loi honó taalluk nai. E 18,000 thiañ íba di ze maiyafua one biya goijjó, e 18,000 thiañ íba zodi honó din gótmot óile, bec kom óile, añáre thiañ íba wapes diya foribo. Endilla honó corot dila né? Zodi corot diye de óile tuñí wapes faiba. Corot no de óile wapes no faiba. Añí marketor mazé sóol uggwá beci táki, to mani mushtari ziba asé, kinoiya ziba asé, íbattú sóol íba háitte dó. Báiye sóol íba, ói añáre 18,000 thiañ diya foribo, 20,000 thiañ diya foribo. Toi mushtariye kinne, báiye beci félaiye. Akdó tamam ói giyé goi. Besa kinar de ki ólo de iín mosala. E surotor mazé tuñí abar hoddin baade hoóde sóol íba no diyum de, ende ar wapes thiañ di féla. Sóole dase ar dase gañçar dase kenna har. Buijjó né, hoóde sóol íba wapes aái zaito sar. Buijjó né, íba góttu bar goille ki dag ói giyé, góror mazé no óiye. Tui cekait dila sóol íbar. Tui thiañ loi besa kina ói giyé, thiañ hóros gorí félaiye. Abar thiañ ói no wapes mutaleba gorí fariba niki one? Sóol íba tuáñr gañçar dase kenna har bóli, bar gorí neri zargói bóli, tar baade asé tuáñr ador muhabbot no gorér bóli sóol íbaye thiañ un wapes loi no fariba. Illa corot zodi থাকে de óile, sóol íba zodi, yani, añár hotá no fúne de óile, añár hotá no mane de óile, e surotor mazé thiañ íba aró wapes di félaile tuáñr sóol tuñí loi zaiyógoi. Endilla hoi zodi báiye to dud, yani 6 mas sóol, zodi dud no fai de óile, tuáñr ar thiañ di félaiba, tuáñr sóol tuñí loi félaiba. Endilla zodi corot diye de óile, المسلمون على شروطهم hísabe, ó 18,000 thiañ mutaleba gorí fariba. Ó amma mohóror mosala, yián alok mosala. Yián coriyot loi taalluk raké de jinis. Uáno coriyot loi kintu mosala diya nai de. Yián honnán buli hoile, masalan, على سبيل المثال, Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Shorif mazé formar, "وآتوا النساء صدقاتهن نحلة." Nihla mane wujuban, hatman. Morot fuaindottún maiyafuaindore zoruri hísabe, wajib hísabe mohorana dibálla hoódde Allaye. Tuñí biya goijjó de maiyafua uggwá, íbare wajib hísabe mohorana diya foribó. Illa maiyafua zodi tuáñre maf gorí diye de óile mohorana, yián mosala arekkán. Kintu mosala coriyotor mazé ulama ókkole hoódde, akde nekar mazé mohorana zikir no goillé udda, tuáñr akde neka sóiyi ói zaibo goi. Akde nekalla buli ziín curut asé, rukun asé, iín zodi faa giyé de óile, mutawaffer óiye de óile. Wa amma tuñí zedin miya bibi milmila óiye, edin furafuri mohor íba zamair uore wajib ói giyé goi. Hóde añára ettefak goijjí de, eddok dim ar eddok baki. Uggwá time table thík goijjí, 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór bade zaite fare, ete dim, endilla ettefak óiye, kintu iya ettefak báñgi felaite sar. Te mosala yiánor mazé zaiyóre, zedin tuñí milmilap goijjó, bou loi, Tuáñra ettefak goró goi, 1 mac baade diyum, 1 bosór baade diyum, 2 bosór baade diyum, yián ór mosala. Kintu tuáñr uore wajib ói giyé, zedún muharrar ói zaibo, bekkún tuáñr uore wajib ói giyé. Zedin mil milaf óiye edin. Ín bour hók. Zodi bicés one mori gile udda, tuáñr sompottítun age koros ada goribo, koros ada gora foribo bour muharrana ín. Bour muharrana ín koros hísabe ada gora foribo, tuñí mori gile goi tuáñr sompottítun. Ere hóde añára hóde ere ettefak óiye de ki, oddók diyum nokdo, ar oddók dase baikká, 3 bosór 4 bosór bade diyum buli hoiye de. En hoile, ó 3 bosór 4 bosór bade dibo hoiye dibo, sákot óibo niki? Bour muharranattún ín sákot óibo na bái? No óibo. One bisar goró na. Kintu 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór bade loibo hoiye de hotá yián zodi bou ar bouwor bái ende egana gucíye zodi wada yiánor zodi hélaf gore buli hoile, ítara kiyamotor din gunágar óibo. Wada hélafir gunágar óibo de. Kintu hukukor mosalar maze zaiyóre bouwor hók ín furafuri dase bouwor di féla foribo. Hukuk ek jinis, wada hélaf ín arek jinis. Kintu 3 bosór bade diba hoiye de yián ekkán wada. Yián taahud. Tóile taahudor báñgi dile yián gunágar kiyamotor din. Yiánor sáza faibo. Tui wada endilla aiccé, tui wada hélaf kiyólla goijjó hoiyóre. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif or maze formar, "أوفوا بالعقود. أوفوا بالعقود." Zin uqud zin goró, ín fura gora foribo. Ínore báñgi no fariba. Ettefak, ettefak. Yián óilde alok ekkán guná. Kintu tuñí zedin bouwor loi mil milaf óiye, edin furafuri mohor bekkún tuáñr uore wajib ói giyé. Tui bou gán no lor, tuáñre no sar, bát háito no sar, ba ende dito no sar. Yián ólla buli bisar ówa foribo, har hosuri saá foribo, naki tuáñr hosuri, naki bouwor hosuri. E surotor maze zaiyóre uggwá bisar boiyóre, bisar wala mohorana zin asé ínore, na tuáñra eddek eddek goró, ba yá tuáñra tin bák gorí asé, dui bák bouwore do, ar ek bák ítare di féla, kiyólla íte nuksan, íte 2500 tiañ diye, tar bade 2-3 bosór córo taro no goille uggwá bou asé, tar bade ei hísabe bisar wala zodi hoó de óile, mohorana bák goríyore, íte ibá kessú, ibá kessú enda goille óile, yiánor maze hono mane nai córiyotor maze, kiyólla Allah subhanahu wa taala formar, "لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس والصلح خير." Endilla afosor maze zodi sulh gorí diye de hono murubbi ókkole aiyóre, yiánor maze hono mane nai, kintu córan mohorana zedún de bekkún bouwore di féla foribo. Zedún zedún mil milaf óiye edin tuáñr uore wajib ói giyé. Acá gorí eddur foijjonto tuáñr sualor juwab de. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.